Hello guys, jotono no good morning. Tabuk hwnkhe 7ta baji tongo. Ang tabuk phataro thangwi no nai tongdi. Siyari se bangnai mar khai tini. Bwkhnai se kuno khaijak thuma bwsanai. Tak som bwsa nai tong ta khai. Siyari. Pura birat. Apa yakung thana ule mar khai. Nang nang hana guys, nari bwswk siyari. Yango ma. Ba ba ba. Bwswk kwchangma singsa. Tabuk hwnkhe ang lama o kisa thang phunai ta. Lama bo aswk siyari kwbang no nai tong ta. Lama o siyari tongnai, no nai tong ta phunuknai. Yang gate khulokha, gate khulokma pore phatar tongnai. Borok bo nango, tai tamni hwnkhe oro phunukha bo yang. Kwchangmani, ba, ba, ba. Kongrai man thwi thanai, kongrai aswk khe kwchango. Yang na ba. Pura borok se sini hoya oro. Oh ma. Kwchangmani. Doctor rok tukuna hwnkhe le thwi thanai pura kubui se. Mo beng beng diba. Aswk birat. Yang diba aswk. Sirok se nuhuya kaham khai. Hakal. Mo gari no bo hakal da tei nuhun ha tong do. Oma sijak ya hai phano bisi. Sijak sing thaka aro khai camera o khai yang mobile khe nuhur yang o ba tei. Wah. Birat kwchango. Rang twi haijak liya, dogan thang phai mangma cha nang phai mang. Sap sabo, hangrai nok rok tangkha, bas. Tei kinaro haino tongnani bagwi kisa comment khe sanani ta phukdi, ang khai to para bo thangjaya, akon nai taklai tong manglakha bui khe to. Chini para tumung tongnai tong ba, tongmani ta obo hai ta. Ma, takti kwchang mai se. Aswk thanda rok tuku din se khlai se. Tabuk 7ta bai tongo. 8ta kasa kasi hwna, tophano tabuk na siyari. Bukung rok thano soka khunju rok ang tos tong nang ni hap khna se. Nai tong ta ang nang video teibo kaham kaham khe phunuknai. Emne ang somoi kwrwi ta video regular se khaimani dokan. Tamni hwnkhe ani kisa bejalo kwlai tongo tabuk. Aboni bejal no kok share khai tongkha ang. Aswk bejal kwlaijak wngkha. Tei tamba video no naijak ang bo chai tongnai tongna. Actually chwng 12 tarikh o mo chwng dakya tongmani bara nok no yakarwi tei kaisa room bo thanai mane tei kaisa room thanai aro se thanai. Hwnkhe mono 12 tarikh o khai tata goodbye gaya khai tongnai hinwi. Guys, chwng room o sokphaikha. Tabuk hwnkhe masa to thuma se bwsai ekho. College thana bagwi ready wngjak ta college thana. Emne class rok to kaisa se khaibo ta. Kam nang la. Tharo. Hui. Thaka. Tata phani hoya kharsi thang. College thangna, college thangnai. Kisa class rok khai phano berai nai ta haino nai tongni hai. A few moments later. Hello guys, chwng tabuk hwnkhe college ni sokwi tukumani kothok se phulya ko, hwnkhe chwng khwna khe room senai, hwnkhe yang hai leta peta manwi rungjak. Rwngni oro rogo thepjak khe bag rok burung burung oro rok tai twlangnai. Hwnkhe mai mui song tongo nale sap kai rwkhe. Agi je moi sitra tongmani pura tak kwchwng. Tini mui hwnkhe a singmani ko. Abo tangsa colour sitra hai no. Yang ni view rok phunuknai kisa kisa. Oro hwnkhe elengsa iko, pura elengsa kwbangma. Omo je kwkhwrang wngkha jotono elengsa tongphano sanai kwrwi sitra ni jaga. Haini bagwi ta. Yang mai mui songnai tini. Nang hala. Nang thangnai. Laijak tei mase. Hwnkhe nai tongnai video no. Khwna to chwng room sanai, room sanai no phunuknai, amo khe next video nuksinai ta tini hwnkhe to. Ang rok phunukya khwna hwnkhe abo thangna bagwi next video phunuknai. Gori rok chasma khaio. Mo mic sikon sabai sa ang kam khaio. Bwkhanai rok ang thok rok phunukna khana. De, tei kaisa kok. Ang rain bazar o no thak tei enjoy khe phunukgano nasik. Pani no mokhong khale aswk bai se. Rang kwrwi bo gas rok rahamaya koi ko kerosene bai ma songjago mo. Tak chwng tei kaisa jaga thaka hwnkhe se gas rok nahanai. Hwnkhe ya nailai tongdi video no paiyasak naithokjak like khaidi hwnkhe thok rok phunukna kisa. Mai chai nagano kisa hana mokha a. Aswkno mwkhwlwng kwrwi tei.